Mag-orasyon tamu pu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyaring kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mikasaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu nang Dios. Ban ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Magrosaryo tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukung karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pagunaman tamu pung misteryo, yapin ing misteryo ning tula. Ing mumunang misteryo, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king tula, ing pamandaluan ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing pangalilit pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, mayap a pastul. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ban ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. Magtagulaling ko, ta kanta, kasyam a aldo ne. Potang kaybat kanita, kaybat na ning kasyam a aldo, panalangin. Potang kay kanita, potang kay kanta itang, uwa. Potang kay kanita itang, page 34. Kasyam na ngeni. O, potang kay kanita, balu meng tukyan. Panalangin. Ikayu na pung O, sige. Saan ka po? Itang kay, kasyam a aldo, angga kakitang Angga anak na. Kasyam a aldo. Ing kasyam a aldo ne. Potang kay yaku liwas-liwas kata. Ne, liwas-liwas kata ne. Ini taulian dili. Taulian dili. Mata magtagulaling potang kanita, kasyam a aldo, potang kanita panalangin king aldo-aldo. Ay, ni keni. Nya, page 11. Opo. Bang kanita ka, i-fold me ing makanyan. Page 11, page Kaybat page 34 ka ne. Page 34 ka ne. Magnobena tana pu keng Kristong Hari. Pamagtagulaling. Kayumu-yumuan a Jesus, menatbus king meto ketawan, lingusan mu kami. Ikaming mapakumbabang makasiklaud arapan ning kekang altar. Ika mu at lubus keng keka, at bisa na ke mang maging kekang lubus. Dapot, banting upayang makapibie-bie kami king tapat a pamakiagum keka. Ike ngan ating balang katau kekami, matula keng magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a kelang palad, dakal a pang tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil dang pepainggulutan ing kekang kautusan. O mapamakalulung Jesus, lunusan me sa ing metung at metung karela, at ila ngan ilapit mo sa king pusu mung kabanal-banalan. O Ginu, maging ari ka sana, e mu bukud karetang anak mung tapat a lub a kapilan man e pa kinalilua keka. Nune pa man karetang anak a bulagsak a misawili keka. Daptan mu sa king mibalik nong miuman king pibale-bale nang Ibpa ra, balang e mate king danup at kalipitan. Mag-ari ka naman sana karetang malilinlang karing maling kapamalakan, o kaya pikakandayuan ning e pamikakasundu, at ausan mu lang magbalik na king daungan ning katutuan at kametungan ning kasalpantayanan. Bang keta e na lambat maging metung na la mung kawan, lalam ning metung mung pastul. Pagkalam mu, O Ginu, king kekang Santa Iglesia, ing matibe katimawan at idayu me king sablang sagkul. Ipanabang mu karing sablang bansa ing kapayapan at karatunan king pamibie-bie. At daptan mu sa king yatu, ikablas na ibat karing mingatba nang sepu king metung mung siwala. Mipuri ya ing dibinung pusu, pun nang panibatan ning kaligtasan mi. Kaya mibie ing ligaya at dangal ngeni at kapilan pa man. Amen. Kasiam a aldo, ing Ari ning bie. Metung karing pekamaragul diling mala a depatan nang Jesus, bukud king keyang sariling pangasubling mebie, ya pin ing pamipasubli nang mebie kang Lazaro. Agpang king piyugalian da't pangakutkut ding Judios, ing buntuk ning bangke, babalut de king metung a tela, at ding keyang takde at bitis, babalibiran dang maigpit king makitid a telang linen. Ing nasat, ala nang piupayan ing makapibangun ya at makalakad ing mesabing bangke. Kanitang i Jesus, linipat ya king kuta nang Lazaro, marakal-dakal la ring taung makayantabe kaya. I Lazaro, apat neng aldo mete. Inya sat magumpisa ne ing pangabuklat na't pangalaso ning keyang bangke. Makanyan man, king simpling kautusan nang Jesus, "Lazaro, lumual ka." I Lazaro, linwal yang lalakad ibat king kutkutan, para patutuanan king atilu pin kapilan man kang Kristo iting kayupayan at king ya ing Ginu ning bie keti king yatu at king bie metung. Inulit nang depatan iting mala kaniting pepasublian neng mebie ing anak ning kalulung mebalu. Karin ya mi ating malating anak nang babaing Jairo, metung karing pamuntuk ning sinagoga. Wa, i Kristo tune pin ning bie, Ginu ne ning bie, Ari ning bie ning katawan at Ari na naman ning king kaladua. I Jesus mismu ya ing sinabi, "Sasabian kung tutu kekayu, daratang na ing panaun at miras na, potang ding mete damdaman de siwala ing Anak ning Dios, at detang makaramdam kaniti, mie la. Nung makananu ing Ibpa e ing panibatan ning bie, makanyan ya naman pepayalian maging panibatan ning bie ing Anak na." Panalangin. Kaluguran kung Jesus, Ari ning bie, ika ing migkalub kaku king maragul a kalam ning bie. Ibat king ala inaus mu kung lunto at pengisnawanan mu ku at mebie ku. Bakit mo pin ngeni e ku gagamitan bukud mung para keka ing bie ku? Bandi mu ing bie, atatalus ku king atin kang katuliran bandian mu ing bie ku. King uli ning kamatayan mu at pangasubling mebie, apakyabutan mu para kaku ing bie. I Kristo mete ya para karing sablang tau, ban keta ring mabie e no sukat mie mu para king karelang sarili, nune para kaya a mete at sinubling mebie alang-alang karela. Amen. Panalangin king aldo-aldo. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, kaburian mu ing ibayu ing sabla king kapamilatan ning pakamalan mung Anak a Ari ning meto sikluban. Ipanigapu mi pagkalub mu sa king ding sablang pamilya karing sibabansa a pisasagsagan at susugatan ning kasalanan, pailalam no't pasakup king mayumu nang pamagari, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kang Kristong Ari. O Ginu kung Jesucristo, kikilalanan da ka antimong Ari da ring sabla, ing sablang magawa melalang pa keka. Gusalan mu kaku ing sabla mung katuliran. Sasagiwa ku la ring sablang pangaku ku king binyag. Sasakwil ke i Satanas ing sablang panamuyut na't dapat, at mangaku kung mibie-bie anting mayap a Kristiana. At lalung-lalu na tatalaga ku ing sarili ku agpang king abut ning sablang kagiwan ku, ban papagtagumpen ing katuliran ning Dios at ning kekang Santa Iglesia. O banal a pusu nang Jesus, daraun ku keka ing dimut kung kagiwan, ban ding sablang pusu akilala ra ing banal a pamagari mu, at king uli nita miral ing kapayapan king kabilugan a yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan da ring Barangay Potrero at San Antonio, Sita Celis, Erwin Dizon, Baroy Galura and family, Camilo Angeles and family, Gopez and Ronquillo family, special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, Tricia Joyce Dayao, Josephine Patdu Villarino and family, Gian Austin Angeles, para king birthday nang Estelita Cotes, quick recovery nang Elsa Mendoza, Luz Santos, death anniversary nang Lucito, 40 days nang Ernesto. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Rosita, Abundio, Leoncia, Cleofe, Javier. Yabe tala naman pu karing kekatang panalangin ing kaladua da ring kaparokya tamung migpaynawa na king kapayapan, lalu na ri Conrad Sanchez, a makaburul king Block 159, Barangay Santa Ines, Bulaon. Antimurin i Elvie Mag-isa, a kasalukuyan mu namang makaburul king Block 108, Lot 3, Barangay Potrero, Bulaon. Ing kapasalamatan da ring mass sponsors tamung taga Potrero, Rogelio Santiago and family, Josefina Flores, Rogelio Yumul and family, Alfredo Enriquez, Leonora Santos and family, Ariel Basilio and family, Belen Sanangel and family, Ernesto Pasion and family, Efren Canlas and family, Danilo Canlas and family, birthday Alvin Tolentino, kaladua nang Meliton, Karen, Gaudencio, Asuncion, Andres, Cecilia, Teodora, and Elizabeth. Kapasalamatan nang Gina Yumul and family, Jess and Agnes Sarmiento and family, Ederlito Serrano and family. Kapasalamatan da ring BPC na ning San Antonio, Mr. Randy Balingit and family, Mr. and Mrs. Victoriano Pagcu and family, Mr. and Mrs. Gloria Garcia and family, Mr. and Mrs. Ener David and family, Mr. and Mrs. Lucy Nakpil and family. Talakad tamu pu. Antipona para king pamagmula. Meko keni, duku tamu, at samban ya, tara siklaud tamu king arapan ning Ginu, ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pupusan ing kekatamung kapagsadyan para king kafiesta ning Kristong Ari kaniting kawakasan na ning Quinario Masses para king kekatamung patulunan. Kaniting misa, idaun tala ring kekatamung kayadwanan at kapagnasan kapamilatan niting debosyon. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, dimdam ke ing metung a siwalang sasabi, deting aduang saksi, ila ring aduang dutung a olibo, at aduang sulu a atyu arapan ning Ginu ning yatu. Nung ating magnasang panasakitan da la, lumual karing asbuk da ing api a duluk karing masama karela. At king anti kaniting paralan, karin la mangamate ring bisang makapanasakit karela. Atin lang upayang ikabat de ing banua, ban e muran king panaun ning pamanaral da king amanu ning Dios. Atin la namang upayang gawan dang daya ing danum karing sibul, at magdalang salut king yatu, king kapilan man buri rang mapalyari. Kabud ayari ra ing pamipatutu ra king katutuan, ing animal a ibat king bangin lunto ya at makilaban ya karela. Masambut la at apate no niting animal, at ding bangke ra mangapase la king dalan ning maragul a siudad a makatalipampan king lagyung Sodoma o Ehipto. Keti ria naman pinaku king krus ing karelang Ginu. Kilub ning 38 aldo, ding bangke ra alben do ring taung ibat karing miyayaliwang bansa, lahi, salita at balen. At e ra ipaintulut ing mikutkut la. Magsaya la ring tau ning yatu uli ning pangamate ra reting aduang propeta. Magpiesta la at mipapamie regalu, uling deting aduang propeta, ila ring magdalang kasakitan karela. Kaybat ning 38 aldo, binalik ning Dios ing pangisnawa ra at tinikdo la. Mengatakutan la ring sablang menakit karela. At kaybat ding aduang propeta, mekaramdam lang metung a masikan a siwalang menibat banua, ngana, "Manik ko keni." At kabang makalawe la ring kasalang da, minukyat la banua king kapamilatan ning biga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Sasane na ku king pamipagkal, sasadya na ku king pamikilaban. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Iya ing kakung kuta at talapaglualu, ing kakung santungan at talapagligtas. Keya lubus kung tiwala at miligtas ku, bibili no lalam kung upaya ring bansa. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Bayu yang dalit, O Ginu, ing ikakanta ku keka. Bagayan ke king lira kung 10 kuerdas. Ika ing babie tagumpe karing ari, ika ing mililigtas kang David a talasuyu mu. Purian ya ing Ginu, ing kakung Talapaglualu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing amanu ning Ginu manatili kapilanman. Iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ating mapilan a Saduseo linapit kang Jesus. Ding Saduseo, ila ring taung sasabing alang pamanyubling mie. Ngara, Maestro, sinulat neng Moises iting kautusan para kekami. Nung ing metung a lalaki mate yang alang anak king keyang asawa, ing kapatad nang lalaki sukat neng pakikasalan ing mebalu, ban mikayanak la para king mete. Ating pitung mikakapatad a lalaki. Mikiasawa ya ing pangane at mete yang alang anak. Pekisalan ne ning kadua ing mebalu, at iti mete ya naman. Makanyan mu naman ing milyari king katlu angga na king kapitu. Ayasawa re ngan ing mebalu, at mete lang alang ayanak keya. King katataulian mete ya naman ing babai. Ngeni, king aldo ning pamanyubling mie, ninu karing pitung mikakapatad ing maging asawa na, anti ning mikasal ya karela ngan? Nganang mekibat Jesus karela, ding lalaki at babai king kapanaunan a iti, miyayasawa la. Dapot ding lalaki at babaing kabilang karing subling mie, e na la miyayasawa. Mitulad la karing anghel, at e na la malyaring mate, uling king pamanyubli nang mie, maging anak no ning Dios. Anggang i Moises, patutuan na king subli lang mie ring mete. Uling king istorya tungkul king mababang dutung a milalablab, ing Ginu inaus neng Dios nang Abraham, Dios nang Isaac, at Dios nang Jacob. Kanawari, ing Dios, e re Dios ding mete, nune Dios de ring mabie, uling ding sabla, mie la king uli na. Ngara ring mapilan a eskriba, Maestro, tinud ka king pakibat a yan. Ala lang mengangas mengutang pa keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Mapilan pa pung bulan ing milabas, abalitan tamu pu at in-announce ku naman kekayu ing metung kareng kapatad ming pari, Father Larry Sarmiento, e wala ne bie. At during his funeral, makapagtaka kasi pu agyang busal ning pandemya, keta king pisamban maragul ning Angeles, katmu yang katmu. Deng pung pari, supposed to be, ken la mung right side na ning pews. Pero ikwa ra pung miras angga karin king pasbul, agyang itang left side, in-occupy mi na, ne pu. Deng kayang parokyanos from his first parish till his last parish, well represented la, karakal pung XLT kesa ken, at naka-traffic, naka-traffic karin king Angeles. Nya kabang misa pu, siyempre, neng kaya reng pari, mipapangalbit la, ne pu, agyang maka-physical distancing na kami. Ngana ning metung, "Swelo nang Among, ne," ngana. "Karakal a karakal a tau. Ing obispo," ngana, "ya pang migmisa. Lawen mu," ngana, "almost 95% kareng pari atyu la. Lawen mu reng parokyanos," ngana, "magumpisa ketang mumuna nang parokya, angga na king katataulian a parokya, pati na inan a parokyanos, atyu la pa keni," ngana. Memiru ini ing abe ming metung, Buri mung ibalita kaya, ngana. Mekibat ne man, makananu kung ibalita, ngana. O ika nang tutuki kanyan, ngana. E ku bisa, ngana. E ku bisa, e ku bisa, ngana. Kaybat, suelu na ne, ngana. Ala patugud sabian na, suelu na ne, suelu na ne. Kaya mekibat ne naman ining mapusung-pusung mingabe. Aku kaya, buri mu na naman subukan ing keka, ngaku. Bang ta, balu tamu nung matau mu naman, ngaku. Ay, patugut na kayu, ngana, makiramdam tamu, ngana, sisimba, ngana. Bayu kang megumpisa kanyan, ngami ne pu. Kaluguran kung kapatad, tungkul king pamanyubling mebie ne naman ing kekatamung ebanghelyu ngeni. At deng Saduseo, ngana pin, detang e maniwala king pamanyubling mie, buri ya mu rugung panyabukan ing Ginu tang Jesucristo. Kitang deng atmung kasakit, akutang. Pero palage ku anggang ngening panaun a ini at na pa murin pung karakal akutang tungkul king pamanyubling mie. Neng kayi pu lapitan da ku deng questions dat no kasakit. Among, ining anak mu ini, ngana nitang metung. Dinan ya pu, ngaku. Tabalu nung sobra ya biasa, ngana. Kakutang-kutang na kanaku, ngana. Pitu ne kanung banua. O ngeni, ngaku. Atin ya kasing koya yan, ngana, mete ya inyang pabanua ya, ngana. Pota kanung miras la banua, ninung matua karelang adua? Sakit nang pakibatan ne, ita pung pangane, mete ya, pabanua ya mu. Ya pitu ne kanung banua, o pota kanung miras la banua, ninu kanung matua karelang adua, ninung koya karela? Ay, tabalu, ngaku, e ku naman balu, potang miras karin, kuwentu ku na kekayu, ngaku. Potang e yu ku muring munta, ngaku, puntalan da kayu, ngaku. O ita na rugu ing pekibat ku. Deng aliwa naman, about cremation, balu tamu inyang mumuna, e ne atanggap-tanggap ning simbahang Katolika ing cremation, pero ngeni pu, tanggap na ne. Pero ing kutang, in the resurrection, ngana, ontim katawan. Makananu lang kumabie, ngara, o nung abu nyam. E ku naman pu balu, sige, pota pung miras ku karin, pamuntalan da na kayu mu. Tsaka ku na ikuwentu kekayu. Pero, o ita pin, siguru it's not a question of how, ne pu. Na a question nung makananu ing bie karin. Pero ing kutang pa mu, the very basic question, makananung miras karin. Ale? O yan pu ing kekatamung pakibatan ngeni. Ini pung kekatamung kapagmasusyan ngeni, pagmasusyan taya ing pangadaun nang Maria king templo, nya pu maka-Marian stole ku, uli na pu niti. Anya pin, keni taya kilalanan king Indung Birhen. Ing Indung Birhen a kinilala king Dios at king keyang kapamintuan king Apung Ginu. Dakal a bage-bage, ita pin, sininup na king pilubluban na, lalu na ring amanu ning Apung Ginu, at binyaya na la deti. Andat pangadyan taya pu ing Bapu Maria, potang miras tamu ketang puntung, at bunga ning atyan na i Jesus, nga tamu. Wa, megumpisa ya karin ing bunga ning atyan na i Jesus. Pero bandang tauli, ing bunga ning bie na, ing mabilug nang bie, alang aliwa nune ing Ginung Jesus. At o ita ing kekatamung apusan kaya, itamu talatuki nang Kristo, itamu pu a magkapilit king kayapan, king ganaka, at king kabanalan uling ya ing agpang king turu at aral na ning Ginu tang Jesucristo, king katataulian sana ing maging bunga na naman ning bie tamu kalupa ning malaindu ing Ginung Jesus. Potang bubunga taya ing kayapan na, ing ganaka na ning Apung Ginu, at ing kabanalan na, kanita ya pu tune magari kekatamu ing Ginung Jesus. At potang magari ne kekatamu, kanita ya pu tune pipapaligayan. Nung makananu tang mibie-bie karin, yapin mu ita, king ing Ginung Jesus yang magari king balang metung kekatamu. Palage ku pu rening pitung a reni, pati na ining babai, inyang mikit-ikit la karin, meilila mu, nanu itang batas a tikyan tamu, ala yang kwenta, ngana ne pu, karin, malaya neng sabla, malaya maging kareng batas, uling ing kayapan at ing ganaka na ning Ginung Jesus yang magari. Pero e ta na panayan pa karin, nune keni pa king yatu, papagarian ta ne ing Ginung Jesus. Potang itamu, bubunga taya karing bie tamu ing Ginu, at yang maghari kekatamu. Amen. Ginung Jesus, ing makayaus diling pansin king Birhen mung Indu, ya ing keyang kasalpantayanan, uling meniwala ya, tegulaling nang lubusan ing sarili na keka, king keyang pamisip, amanu at dapat. Nya nga tangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king balayan ning Dios, mirakayanan ya sa king e maugun nang kasalpantayanan ning kekang banal a Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekaming bansa at ding sablang bansa, ipagkalub mu sa karela ing pamagtagulaling keka at karing karelang sasakupan, antimo ing depatan ning mal mung Indu keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magdulap keka, ipaintulut mung atukyan mi ing bakas ning mal mung Indu a migtiwala kang Juan a Apostol, a nung kenu mu penalig, magtiwala la sa karing kekeng pamuntuk espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekaming makatipung keti, ipagkalub mu sa kekami ing grasya, antimo ing pigkalub mu kang Maria at ding manimunang Kristiano, bang maging tapat kami king pamikisulu king metung a tinape at metung a kalis, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing Birhen Maria, tegulaling ne ing keyang sarili at ing sablang atyu keya, ban sumuyu keka king alang kupas a katapatan. Pagkaluban mu ke sanang grasyang salpantaya keka, a kasing tibe ning keya, ban asuyuan at aluguran da ka karing kekeng parang tau, antimo ing depatan na sukad ning bie na. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Tanggapan na sa ning Dios iti ngeni a daraun mi keka, king kapanisian, kapakumbaban, masan mu, Ginung Dewa, at linisan mu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, parangalan mi ing kapigaganakan king Indu ning kekang Anak, ngeni sanang makayantabe kami kaniting sakripisyu, gawan na keng alang kapupusan a ain keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian pauli ring kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas mi ya ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu, ding sablang likas lahi tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Isuge sa ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, anting metung a familia, maus tamu king malugud at malingap tang Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, binie mu kekami ring sakramentu ning alang anggang pamanatbus, ike sanang parangal king kapigaganakan king Indu ning Anak mu, makapagsaya kami king labis-labis mung grasya, at aranasan mi ing alang kupas mung saup. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. O salutaris hostia, quae caeli pandis hostium, bella premunt auxilia, da, robur, fer auxilium. Uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria, civitam sine termino, nobis dona et in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat, mibie ngan sa keka. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing panalangin para king dangalan na ning Eukaristikong Ari. O Jesus, Ari ring sablang tau at sablang panaun, tanggapan mu ing kekeng pamamuri at pamanyamba, a nung nu ikami, meging kapatad mu kami king pangayampun mitmung kababan, yampang mi. Ika ing mabie tinape a titipang ibat banua at mabiebie king yatu. Kakatas-katasan a pari at biktima, king krus inampang mu ing kekang sarili king alang anggang Ibpa, antimong metung a marayang sakripisyu ning kapamayaran para king kaligtasan ning mabilug a ketawan. Ngeni yampang mu ing kekang sarili aldo-aldo karing kekaming altar, karing gamat da ring kekang pari, ba meng itatag king balang pusu ing kekang kayarian ning katutuan at bie, ning kabanalan at grasya, ning hustisya, lugud, at kapayapan. O Ari ning ligaya, datang na sa ing kayarian mu. Magari ka king kekang trono ning grasya, karing pusu da ring anak, ban keta apapanatilyan deng malinis ing maputing liryo ning keyalan male ning binyag. Magari ka karing pusu da ring kayanakan, ban keta dagul lang masanting a pamikakatawan at dalise, mapanusig king kaburian da ring kekang pekakatawan king karelang pamilya at pipagaralan ampon king pisamban. Magari ka karing kekaming pibale-bale, ban ding pengari at anak, mie la king kayapan, king pamanupad da king banal mung kautusan. Pagari ka king kekaming bansa, ban ding sablang memalen king masalese pamiyuyugnayan ding miyayaliwang grupung panlipunan, panamdaman da ing ila, anak na la naman ning metung mung Ibpa karin banua. Meyaus ban makisaupan para king ikakayap ning yatu, matulang mabilang king kamemetungan a mistikung katawan, a nung nu ing kekayung sakramentu ya ing agad maging simbolu at sibul ning alang kapupusan. Katataulian, magari ka, o Ari ring sablang ari at Ginu ring sablang ginu, karing sablang bansa keti king yatu, at aslagan mo kaisipan ding sablang mumugit karela, ban king saup da ring kekang alimbawa, maggawa lang planu para king kayapan at e king dewakan. O Jesus, a atyu king sakramentu king altar, ituru mo ring bansa, ban magsilbi keka king mabilug a pusu, at abalu ra king ing pamagsilbi king Dios, pamanyakup ya. Mananung ing kekang sakramentu, o Jesus, maging sala ne ning kaisipan, sikanan ning kaburian, ligaya ning pusu. Maging kambilan de sana ring maina, tula ring magdusa, tinape ning kaligtasan karing magingalu, at para king sablang pangaku ning ligaya king paintungul. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui, restet fides supplimentum sensuum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuiciscimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Pasalamatan tala pu ring kekatamung mga sponsors kaniting katataulian a aldo ning Kinaryu, reng pung kaparokya tamu king Barangay Potrero at ding Barangay San Antonio. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa. Miayo tamung mikulisak king Dios hostia kapurian. Apat nang dalan a banua, iting labuad Filipinas, magkabie ya king doktrina kang Kristong Anak ning Dios, balen mapat kang Maria, bayu karing gintung mina, tingban ding pakamalan na, tingban ding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu si Claudia, lusub king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa. Miyayo tamung mikulisak king Dios, hostia kapurian. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Bukas na pu ing kafiesta ning kapagmasusyan, mag-umpisa ya pung alas 3 ning hapun, rosaryu, kaybat pu Ora Santa, kaybat ing misang alas 5. Dakal pung salamat.